Khombo iyi yo bvelela tsini na hune bada ya nga i khou khona hone fhaḽa Middelfontein. Iṅwe ya goloi dzenedzo ye ya ṱangana na khombo yo vha i na thaela ḽo phamuwaho, zwe zwa sia mureili uyo a tshi xelelwa nga ndango ya goloi a thulana na iṅwe goloi nga tsha phanḓa. This man was overtaking. Unfortunately, he rolled to the same direction with us. Then I was driving in the slow lane. Then the Mini Cooper was in the fast lane. Then he hit the Mini Cooper. Then the Mini Cooper rolled to my car. Vhaṅwe vhe vha zwi vhona nga maṱo vho amba zwi tevhelaho nga ha khombo iyo. We were driving this morning at about 10 a.m. in the morning from Pretoria to Polokwane. So on our way, we just see this car coming off the road from its lane, coming to the oncoming traffic, that is us, and we had to sway and go, also move from our own lane to the oncoming. And unfortunately, some of them couldn't move in time, so there was a head-on collision. Vha muhasho wa zwa vhuendi vha khou ḓi bvela phanḓa na u tsivhudza vhareili uri vha tsireledzee magondoni. It's alleged that it is the tire burst that has caused the accident, and we want to confirm that the survivors that were here, that are here with us on the scene, they are confirming that they had buckled up. So it means that if you buckle up, you can be able to survive a car accident. Bada yo vha yo valiwa lwa awara dzo vhalaho, hune vhuendi ho ḓo pambuselwa kha bada ya R101.